Kamaphelo la ngozondo kubona uqunto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ovapho mnomano ntshanga sodibandlela sezosihlwele zidibile indlela zidibile indlela sidibile indlela Saturday the 31st of July 2021 iphelile nalena ke inyanga iSaturday ke abantu bayazi uba lolo suku esesihlale phansi sithethe izinto ezakhanayo siyafundisana siyahleba ngezinye imini sidize namanye amahlebe engafananga siyawadiza ngalolu suku namhlanje siphethe into ethi impawu zokuba uyathakathwa. This is part 2 ke mntana omhle sasiziqhubile ngathi sazenza zayingaphi 15 ngaloo mini zininzi mntana omhle singayimane sisongeza kude kutshonilanga sithi namhlanje songeza kwezinye zeziya sasingazange sizifake zithi wena bahleli kuwe njengesasidudla sasikhe sahlala kwenye indoda esifubeni etown sisedudla qhwage phambi iphi imali yam siphethe lonto ke namhlanje ukuthi bahleli kuwe nawe abantu basekuthakatheni into emnandi ke ngayo le channel bakhona nabo abantu abathakathayo bamamela ukuthi kuthiwa sibathini na uthini na ubhele sizawungena kuyo ke singakhange sibe siyitsala ngaphandle kothi wena muntu ofikayo subscribe mntana omhle ube inxalenye yethu kwenzela ubungashekeli njengoba sithetha ngazo into zasebuthakatheni uzawukhula nawe uzawufunda nawe nobhele njengoba ezibhala nje izinto I talk to people we bounce ideas now my learn ezinye izinto endithi oh wow yes now that you are mentioning it yes it's true I was not taking note before siyafundisana ke ngokwenje njalo nami ndiyakhula njengoba ndithetha ilonto sithi comment ukwenzela ukubana ngokhomenta kwakho kube khona nomnye ofundayo siphethe 15 ke mntana omhle sizawungena kuzo sitsho sithi zithini masiqalise ke singakhange siye kwezinye announcements eyokuqala hey ingasiyoqala pha kula part 1 ukwenzela uba uyibone lento uba ininzi mntana omhle sithi unumber 1 xa behleli kuwe esifubeni njengesasidudla besichazile sithi uba nayo le ndawo yokonqena ukufuna uncedo whenever you have to go where help is uyadinwa uyonqena uyatyhafa ujike endleleni to an extent ke mntana omhle nathi singaba bantu bamayeza apha ekhaya abantu baya order and then sibaposela amayeza we sometimes realize ukuthi no man lo muntu wale order imeko yakhe ay bahleli kuye njengesasidudla kutheni siba ngayipakisha lento silibele into ethile sicinge sesiyofaka eposini siphinde siyibuyisa umva xa sithi siyajonga kwipack nyani ayikho into ethile xa uyifaka le kulibaleka lesiphosi address iyeza lomnye endaweni baliye kuye ngapha eBhayi liyotshona eKomani sisho sithi yamleqa into emleqayo yenzeka ke lonto ikulidishele kwi-despondency ke mntana omhle ufumanisa uba wena uyayonqena lento ukuncedwa you have lost hope awusabelieve ukuthi wena ungumuntu ononcedakala sithi ke thina never give up whatever happens unumber 2 uthi abantu give hope on you aba bantu bazama ukunceda your partner if ubune partner your siblings your parents abantwana bakho bade bakuthatha ukuthi wena noko ngumakhala njalo hayi kodwa akancedakali ukhalo when you feel this pain you feel this suffering yokubuthakathi bazama abantu ukunceda hayi khavuke ngothi uthandaze ufumanisa zonke izingcebiso bakunika zona are not helping and xa uphinda uthi uyakhala lo buye kuyathi hayi suka ndandithe makathandaze yephi ngoko into ezaphinde ndithi makayenze ipartners yakushiya because ngulo muntu wena oluzisa ithemba ebantwini njengoba you've lost hope nabantu are losing hope on you ibambi ke xa sesisiza kwinto ze relationships because ngoku uhlelo ububuthakathi even the partner is gone ngulo muntu ke ngoku uzawuhlala yedwa unumber 3 esifollow up uba nazo zonke impawu zesichitho esimnyama umgqwaliso awufunwa mntu ingakumbi kwaba besesibabalile sixesha lihamba nabe besekube kunceda they distance themselves ngokusheka uyila nkomo idla yodwa njengoba uleqwa zizinto nje naba bantu befama bayakunceda xa ubajongile ingathi they behave njengaba bantu balwa nawe unumber 4 you'll have all the bad dreams in the world if you dream at all either awuvuki nawo
amathongo okanye ovuka nawo ngalawo kuba wena ulalwa ngabantu, wena unalamasana ubhutyuze edakeni, wena uphethe amasana, ubona itoilet uyagajelwa, yonke nje into yakho ayihambi kakuhle apha emathongweni. Xa uthi uyajonga ndivuke ngathi bendinxiba isihlangu ezidala, yonke nje into yakho yilento ethi namathongo akho awakho right. Siyakukhumbuza ke wena mntu othi ndiyacela ukutolikelwa amathongo, ungaya kulaa ndawo yokubhukisha i-appointment sikuncedise mntana omhle. Apha asifuni umntu onethongo elinye, ithongo linye. Ingaske wena mntu othi unale pattern uyabawula uyazi uba what does it mean. Uhambe ke siyincokola sithi unumber 5 iyafana nalento besichazile sithi abantu lose hope on you. Number 5 uthi people who want to help you lose interest. Nanku umzekelo, you will have a situation apho a friend of yours wawuyazi kudala esikolweni idibana nawe, hayibo phela usekhonayo endikhona wenzani for a living, nothing. Hayibo phela pha emsebenzini kufuna abantu man, where's your CV? Haya nayo etatshiweyo ndinalibhalwe ngesandla, let me go do it for you. Umntu uzawugqibelana naye ngoku ebengathi uza kukunceda. Any person ebengathi uza kukunceda umgqibela ngoku bethu uza kunceda. Omnye hayi man, ukhona umuntu endimaziyo onothintindi, mandikufonele ngomso. Xa uthi amfonela ngoku lo mntu is no longer interested in dealing with you, uyaku-avoida. Omnye go to an extent uba akubloke, uyathakathwa mntwana omhle. Kukho le nto iphambi kwakho, abantu xa bethi bakubona babona yona, oh, when they are gone, when they think of you, kukho esi simnyama esikusithayo sibenza abantu babe busy zezinye izinto ezibalulekileyo, not wena. Unumber 6 uzawufumana uba ngoku generally sowungumuntu omudi, sowungumuntu o-irritable, you are so miserable. Yenye ke ngoku ezi zinto ezikwenza ukuthi abantu bangakufuni ngobu bumudi bakho, obu bu-irritable, yonke nje le nto around wena enawuzenzi mntana omhle. Ilife yakho at this moment is so miserable, sithe you are despondent. That is why is important ukuthi xa uthakathwa, fight back mentally. Bakhona abathakathi nje basisitsho kule channel, they can agree ukuthi umntu who has a deep conviction, bona we say umntu ovuka thandaze. Yeah, uBhele is going to say it, but ke this is off record. Some of us don't believe emthandazweni. Yeah, I've said it, but ke I'm retracting. The point is, if you wake up uthethe uthi bonke abathi xa behlangene, you just talk, the word vibrate, your conviction is heard by the universe. Sithi whether we thethe ekhandleleni, emthandazweni, empepheni, we thethe, your word has a meaning. Uyayiqonda moslanto kuthiwa words, you take the S umbeka ngapha, words it becomes sword. That sword is what you use as a defense. You fight back with your word. That is why sisithi don't ever give up kwizinto zobuthakathi. Vuke ebusuku xa kukho into engqengqiza phezu kwendlu, uyithuke like hell. Uyithukela ukubana nayo iqonda uba yayi ulwile lo mntu, mandiyochaza apho ndisuka khona ukuthi ndingabulawa pha. Uyixelela ukuthi yiza nje, ngena apha endlini uzawundazi. Ngela xesha you are as terrified as hell, kodwa your word is strong and bold. Sithi ke mntana omhle, yeka obubumudi, obubumiserable, lento yakho yokuba irritable, fight. If uyava iyakuku-irritator le partner, talk to yourself ukuthi undi-irritator because of le nto ndihanjiswa nayo esisimnyama. Lento yenza uba ndingafunwa ngabantu ngokuba ibe ndim lo repulsive. I'm repelling people. I'm the one. Zixelele ukuthi nguwe lo fanuba udilishane naye. Yithi ngoku urhawuzelelwa amashiya uvuba nasi isichitho sihamba kumye, ziyanditya ezi zinto zindityayo. Tell yourself ukuthi is all imaginary bubuthakathi, and I will fight, I will act. Uhambuye ekhabhathini uthathe uqonda yenza sense, uyithethise, thathe kayo udibanise umixe, uthi in the power of Bhele, in the power of Bhele, go to hell Satan. Uyabona ke ngoku Bhele naye sekhona kulonda yakunceda ndithenda abile wonke. I'm preaching. So sithi is important ke mntana omhle,
to fight. Whatever happens, keep fighting. Don't give up. Suba miserable. Don't be morosed. Uzivalele endlini. Number 7. You start to see things. You start to hear things. Ubona impethu njeba sithethe ngezigcawu. Ezi zinto zizinto ezikhoyo. Nguwe oqala uzibone. Yonke lento kaloku ibhalele kuwe. Sithi ke mntana omhle, ukuba uthi hayi phele ingathi noko I need help lena mnyandongamela, khawuyifumane le khombo yalapha ekhaya yesichitho. Baninzi ebancedileyo. Kanti ukuba uthi hayi ndifuna into noko neyadi lena nayo ndiphekuze kuliwe, kuthi sakha umfumane uGila Umkhondo. uGila Umkhondo abantu asebemodile will tell you una 2 types zezinto zochela, because we prepared for 2 types zezi zinto ekuliwa nazo. I don't want to talk about ezo zinto right now, but ifumana uGila Umkhondo xa usithi ufuna ulwapha ekhaya, okanye uzifumanele nje ikhombo yesichitho, okanye esilwane xa usithi ingxaki yakho sisilwane, so that ungahlali nje kuba ezi zinto azihlelanga nje. Sithi number 8, uyabanda kwi-relationships. Hey mntana omhle, uyabanda man. Xa sithi uyabanda sithetha ukubanda abantu, kuthiwa nibandile. Kwi-relationship you are just cold. The person okwi-relationship naye doesn't feel you, feels this cold into around wena. Umuntu aqonda uba awu noko ya mhle yena kodwa I'm sorry, akushiye because uyabanda. Is the energy. We keep talking about the energy. There is no way of expanding and explaining. Is the energy around when is very cold. Number 9. If uyaphangela mntana omhle, hey, iboss bakuthiwa kuyadendwa, uzaba ngokuqala man. Sometimes you dendwa for no reason. I've got a friend of mine yayidendwa every year. Kuthiwa we are downsizing. Ku downsize one person. Only one person. And is him. Is a him. Is a friend of mine. I'm not mentioning his name. We went through a process yezinto zamayeza together. Namdan sathakathwa kakhulu. Ndisathakathwa nangoku but isimo simna I don't care. But thakatha siyazibona izinto ndiyazithuka ndizikhabe ngenye imini ndingacheli nochela, because kaloku we've reached a point apho siyazi uba izinto zobuthakathi do not always need iyeza. Zinid uthukwa ubuninzi bazo. So naye ke we underwent the process yamayeza. In the process we got scammed ngabantu bamayeza. They will scam you. This is one of izinto zawuhlangabezana nazo xa ungumuntu ohamba amayeza. Uqonda uba hey ndiyile kulaa ndawo imali abandibize yona, I had nothing to show for it after ndiyigqibile into yamayeza kwaBhele. Xa ndimfowunela kasabambi nefowuni se-irritated, uBhele undiblokile. It's part of the process. Don't give up. You must know ukuthi uBhele is a crook. Not bonke abantu bamayeza bazi-crook. Try another one. We say bottom line, don't you ever give up. Number 10. Yeah, you'll be singled out for anything ehambe wrong. Whether kusemsebenzini nguwe lurongo, kukwi-relationship nguwe lurongo, kusekhaya nguwe lurongo, because kaloku wena unalento ihamba nawe. Is important ke ukuthi noko kwiimeko ezinje uyifune into kugabulela izigcawu, because ngoku you don't want to fight with everyone. Number 11, asizugxila ke kule hey imali ayihlali mntana omhle, uthi sewuyibambile iyaphuncuka imali, and imali iphuma ngandlela zonke. Ugulelwa ngabantu aba-around wena, umoshakalelwa zimoto. But is important ke ukuthi le uyi-understand iyakwazi uhamba idibane nezihlwele zakokwenu ezithi uyavimba. Wena mntu othi unengxaki yezi zinto mhlawumbi, because ezinye izinto zinto zakokwenu. Is important ba wenza i-appointment, you go to our website, ikhona into ethi book an appointment. Uthethe notata uBhele, wena uzawufilisha yonke laa nto ifilishwayo, urhume mntana omhle laa mali ifunwayo phayana, and then when is time for i-appointment yakho, make sure ukuthi ukuba ngu-3 siza kufonela thina exactly ngo-3. It's us who call. 3 o'clock siyakufonela, make sure ukuthi ibhetri yakho igcwele, ifoni yakho ayivalwanga, because if ifoni ivaliwe 15 minutes later, yeah, you no longer gonna have an hour most, and ngoku i-hour yakho iphumela kwi-hour yomnye umntu.
uyigwinyile imali kokwenu itshonile uBhele uyigwinyile andanoba igwinywa okanye igwinywa nguBhele. So make an appointment sithethe ukuthi what is happening ngalento uzabe uyidescribe sizama ukukuncedisa ukuyianalyze. Unumber 12 uba forgetful awulibali ezweni. Ukuba ngumuntu ophangelayo ulibale nereport ebefanele uyasubmit, ulibale nemeeting ebefanele uyattend, ulibale nento efanele uyaye. Uba ngulomuntu njalo, people around wena are angry because you are forgetful. How can you forget into ethile? Ukuba ukwi relationship ulibale nale relationship. Can you imagine le relationship? Libale nale birthday. Hayi siyazilibala ibirthday not because yathakatha. Particularly thina madoda ayisixoleleni bomama silibala nezi zethu ibirthday. How can ndingalibale ndingakhumbule yakho ndilibale yami? Silibala nezabantwana bethu. Kana nomntana ka 19 bani ngoka 2001 oh no 2015 aba bantwana bethu. So uba forgetful ke nakwizinto ezi serious ebefana ba awuzilibali. Unumber 13 hey, every plan ozanayo ayambeli indawo mntana omhle. Hayi uyaplana wena awupheli mandla, hayi uyaplana kodwa apha ke is important ukuthi I was told ndiyohlola kuziwa kule part kwathiwa Bhele, who do you discuss your plans with? Dithi ngubani? Kuthiwa tell me, kutsho le ndoda ihlolayo, yeyiphi iplan owakhe wayincokola naye ubani yaphumelela? Hey, none. Kuthiwa be careful ngabantu odiscussa iplans zakho nabo. 3 plans osidiscussa noBhele aziphumeleli, don't go to a 4th one because iplan oyidiscussa noBhele ayihambeli ndawo. Number 14, insomnia mntana omhle ihlala kuwena ngulo mntu njengoba silele nje wena uhleli. When uhleli ungungqunge endlini, then you start to hear ezi sounds ezizinto zijikeleze emva kwendlu ezikati enye ikati khala 5 houses away. Wena ucimba ikhala phezantsi kwefestire bayakuthakatha nento le engenamsebenzi nempukane le jikelezayo kuwe uyathakatha. Unumber last ke unumber 15 ngokwale segment namhlanje uba hypochondriac. Hey wena konke ungaguliyo namhlanje ubunemfuxane izolo ibingumqolo obhlungu. They are dealing with you. Ezi zinto now zi-psychological. Ungulomuntu wena yonke nje into yakho ayambi kakuhle. Everything is exaggerated. Une headache namhlanje. Izolo ibile, izolo enye ibile. Bayakuthakatha. Khawukudibane nomuntu man oza kukunceda. Sometimes noba uyangohlola khawudibane nomuntu ozawuhlala naye uthi nazi problems zami, because xa yohlola you come with a new problem phezu kwezubuzazi. Is important uhlola. I'm not downplaying ukuhlola, is very important, but there are people in my view who don't need ukuhlola. Aba bantu sebezithakathile nabo engqondweni, who need justification for okukuzithakatha. Uyokhangela igama lomuntu to attach to lento lapha kuyengqondo. Wena mntu onjalo unid umuntu oza kunyanga unesichitho, right? Akere unesichitho andithi unalamaphupha athi. This is what it means. Sisebenza ngalama isiyazi lamaphupha akho xa esithi this is what they mean. Ezi signs uzitshoyo as you describe them yilento ithi unento ethile. Khawutreat loo nto kuqala when things are okay. Ubone batyhini hayi abantu bayandicacela, hayi nokho into zami zi-right, hayi nee-partners buyile. Khawuthi khe ndiyohlola. You see now you are not a powerless person. Oya nokuyohlola umqolo ugobile, you are depressed. Uya noko ngoku uqonda I have overcome my problem. Now ndi bold because I have fought the first challenge. Whatever challenge that they will tell me, I'll be able to fight. Ungoyena mntu ke uright ukubungayohlola. Can you imagine umuntu ogulayo mari okay masiyekeni ke bantu abahle because ngokuBhele ungene kula ntshumayelo yasentabeni. Ibe njalo ke into namhlanje ngomso is our spiritual Sunday where we continue nento ethi your birth date ithini. Birth date yakho, what are the spiritual meanings ze birth date yakho? Masidibaneni ke ngomso Sunday camakho.